Yop les enfants, c'est Camille Sekai et aujourd'hui on est là pour Saint Seiya Soldier Souls. Nous sommes à l'épisode 5 du Let's Play et ce cher Seiya est toujours aussi motivé. Ambitieuse voix d'Athéna. Dans le dernier épisode, nous avons affronté le chevalier d'or du Scorpion, aka Tristan des Beehive, mais aussi, nous avons été dans la maison d'Aiolos, chevalier d'or du Sagittaire, là où nos chevaliers se sont remotivés, là où leur serment a été plus fort que jamais. Donc, écoutez, c'est parti. Heureux les amis, ouais je me suis un peu trompé encore, ouais non mais j'ai pas fait gaffe. C'est vrai que c'est compliqué si on zappe une maison. Du coup on va aller dans la maison du Capricorne, d'accord? Chevalier d'or, qui est censé être le chevalier le plus proche d'Athéna. C'est lui-même qui a arrêté Aiolos il y a 13 ans, qui a tué Aiolos, qui l'a blessé mortellement. Shiryu se retrouve seul face à lui, car Shura du Capricorne a tranché le sol grâce à son bras contenant Excalibur, un cadeau fait par Athéna. Chevalier du Capricorne il y a bien des années. C'est toi qui as pété la gueule à Aiolos. On vient de faire un serment sur son testament. Athéna est au sanctuaire depuis des années. Arrête de mentir. Moi je défends la vraie Athéna. Ferme ta gueule. À demi-tour. Shura, lui, est encore dans le mensonge. Il croit que la véritable Athéna est au sanctuaire et ne se montre pas. Il ignore qu'elle a été enlevée par Aiolos afin de le sauver des mains du grand Pop. Je vais te péter la gueule, Shura! Et tu comprendras qui est la véritable Athéna. Par la colère du dragon! Par la colère du dragon.
Oh, par la colère du dragon. 最高の強度を誇るドラゴンの盾には通用しない。 Stylé. これぞ鍛錬の賜物。 Il faut que j'essaie de le défoncer moins vite s'ils n'avaient pas fini leur dialogue. 甘いぞ。そんな子供騙しの技がゴールドセイントのこの修羅に通用するか。そら、ついでにクロスもすべて剥ぎ取ってくれれば。Il faudrait que ton Excalibur. の切れ味を思い知るがいい。最強を誇る。 Oh, このドラゴンの盾まで真っ二つにするとは。これで終わりだ。これで終わりだ。楽にしてやるぞ。なんだ。この絶対絶命の時にこの男のコスモは Oui. 衰えるどころか Oui. 増大していく。 Shura. On retire mon armure. この支流にはまだ残されたものがあると Tu い as うのか。 déclenché mon plus grand pouvoir. Car je tiens ma force de ma nudité. お言葉に背いて申し訳ありません。 Tu m'as permis d'éveiller mon septième sens. 老子の戒めを破ります。 Et pour te vaincre, Shura, j'utilise une attaque interdite. Que même mon maître m'interdit d'utiliser. Car elle met en danger. Également son utilisateur. この支流の5体すべてが飛ばされたとしても、俺は一人では死なんぞ。 Je suis bien déterminé à t'affronter, Shura, et à te pourfendre. たとえ5体すべてが飛ばされたとしても、一人では死なん。 このエクスカリバーのサビにしてくれる。ファイト。シュラ、ニガさん。お前は知らないようだから教えておこう。お前がアイオロスを崖下に落としたのだ。まだアイオロスは生き絶えてはいなかったのだ。アテナを守らねばならぬ一心に谷底から這い上がってきたに違いない。 Voilà. Il me rate! お前が俺を通すことなどできるわけが Oh, ない。 j'avais pas fait gaffe, mais j'ai pris trop cher. あの時、赤ん坊。アテナ、その命にかけて守りきったアイオ Ah, ロ mais ス。 je vais mourir! 真のセイントだったんだ。 Je baisse la vie là. Faut que je tryhard. 観念しろ。もはや死に時だぞ。シリュウ。ロザン昇竜派。先ほどから感じるあの小娘のコスモはまさか。いや、逃がさりえない。アテナは強行と共におられるのだ。こんなブロンズの言うことなど信じてはならん。何？行くぞ。シュラさん、老子の戒めを破ります。 Ah non! これ式のことで。 抜かせたのはお前だ。 Non! 何？ Ah non! Non! Oh, la première défaite! Tristesse. どうしたのです。諦めるなんて。立ち上がるのです。あなたは希望。 Allez, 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 on peut voir comment ça se passe, elle continue dans le jeu. すべての人たちの。セイントとしての務めを果たす。ファイト。シュライ。お前は知らないようだから教えておこう。お前がアイオロスを崖下に落とした時、まだアイオロスは生き絶えてはいなかったのだ。アテナを守らねばならぬ一心で谷底から這い上がってきたに違いない。あの時、赤ん坊。アテナ、その命にかけて守りきったアイオロスこそ真のセイントだったんだ。先ほどから感じるあの小娘のコスモはまさか。いや、ありえん。アテナは強行と共におられるのだ。こんなブロンズの言うことなど信じてはならん。パーフェクト。 Et boum! Perfect! アテナのために戦う。 Ouais, j'ai pas parlé parce que j'ai tryhard de ouf. これぞ鍛錬の賜 Mais 物。 je vous avoue que je me suis tapé 2 game over parce que j'essaie à chaque fois de le finir avec celui de Shiryu. 約束通り。 Et du coup je mourrais. Et du coup bah j'ai tout coupé au montage hein, mais この技は voilà, du coup là j'ai tryhard. ロザン。 Ça l'envol du dragon!
Par l'envol du 我 dragon. が体温ある老子に禁じられていた己の命と引き換えにどんな強敵も滅ぼす絶対無比の技。なんだと、ライブラの老子にか。ならばなぜそうまでして戦う。なぜだ。シュラよ、セイントなら分かりきったこと。アテナのためだ。アテナはこれから平和を乱す邪悪と戦わなければならない大事な人。 C'est la croyance en Athéna 悪を打 qui ち donne 払い cette force et cette こ détermination. の世が平和になり、それによって俺たちのような Si je fais 不 tout 幸な ça, 子供たちがいな c'est くなるのだ。 pour Athéna. この支流一人の命など安いものだ。お前のような男がまだこの世にいたとは。どうやら俺は間違っていたようだ。許せシリュウよ、アイオロスよ。シリュウ、お前は死んではならん。お前のような男こそ生き抜いて、これからもアテナのために戦わなければならないのだ。だがもう遅いようだ。間もなく俺たちの体は燃え尽きる。そして俺たちのコスモは塵となって永遠に宇宙を漂う。これからはせめて星となってアテナを守るか。なあシリュウよ。このコスモはCe cosmos, c'est son Chirieux. Je crois que Chirieux est mort, les amis. Mais nous ne le laisserons pas. Nous ne le laisserons pas mourir en vain. Non. Nous allons avancer avec ou sans lui. Jusqu'à la prochaine maison. Celle du chevalier d'or. すべてのコスモを燃やし尽くし、空に消えたシリュウ。 Chirieux s'en 聖 est 夜 allé たち comme は une étoile 友 filante. の死を乗り越え先へと進む。欧米宮を守護するのは氷河の死ともいえる存在。そしてその優しさゆえ天秤宮に落ちた氷河を氷の棺に封じ込めたアクエリアスのゴールドセイントカミユだった。水と氷の魔術師と称され、限りなく絶対零度に近い陶器を操るカミユ。今はただここまで来てしまった氷河を静かに見据えている。聖夜、シュン、先に行ってくれ。 C'est Shen, cela ne vous concerne pas. Allez-y. ここはカミユと俺だけにしてもらいたい。誰にも邪魔されたくない。 C'est fait entre moi et たと mon えお maître. 前たちにもだ。 Il a quand même niqué le bateau de ma mère. 私はな、いや、もはや何も言うまい。俺はあなたに数々のことを教えていただきました。とても礼の言葉では言い尽くせません。その礼を言葉ではなく、セイントとして行動で示します。あなたに授かった全てをぶつけて。よかろう。ならば私も全てをもってお前に答えよう。来い、氷河。来い、氷河 On va se taper, gros. 前、白鳥よ。かかってくるがいい。 Nous voici dans un combat presque fratricide. Le maître face à l'élève. あなたから授かったものすべてをぶつけて。Qui l'emportera? ならば私も全てをもってお前に答え、今度こそ確実に葬ってやる。 Ouf, est-ce que tu m'as appris? 氷河よ、天秤 Regarde, ça c'est moi qui l'ai appris tout seul. お前の陶器では私は倒せない。真の陶器である絶対零度を身につけていないお前に勝ち目はない。絶対零度とは何だ。答えろ氷河。絶対零度とフリージングコフィン。物質の原子すべてが運動を失う。 Et une nouvelle fois, c'est qu'il vous procède à un autre que du talent. Le contre-attaque. Ah, oh, j'ai bouffé. 絶対零度までいかなくて神、 Là, j'ai bouffé, par contre. そしてあなたを倒す。
Allez. カリツオ神今こそ俺の全てをあなたにぶつけよ Ah non, il m'a interrompu. Bon, tant pis, il meurt. ダイヤモンドダスト T'es tué avec la poussière, par la poussière de diamant. Ah, mais tu vas mourir, hein. ダイヤモンドダストフリージングコフィダイヤモンドダスト残念だヒョウお前はどうあがいてこの私の Allez, bouffe, putain, voilà. ウィナー。クールに徹して敵を撃つ Vous voyez pourquoi je perds mes combats? Parce que je veux tout le temps finir avec un truc spécial. Quand je veux finir avec un truc spécial, je m'en fous, je prends des coups et je veux finir avec mon truc. お前はあのまま氷の棺で眠っておくべきだったのだ。お前の闘気では私を倒すことなどできん。真の闘気というものをお前に教えてやる。完全なる敗北を悟り、再びこの闘気によって死すべし氷河オーロラエクスキューション。 On va finir ici maintenant, Yoga. せめてお前の死にはもう一度氷の棺をくれてやる。このフリージングコフィンをな。 Je vais de nouveau t'enfermer dans un cercueil de glace éternelle. 今夜こそ安らかに眠るのだ氷河よ。 J'ai pas envie. まさかうちから氷の棺を砕くとは。フリージングコフィンを砕くには零下273度以下の陶器を必要とする。それはつまり絶対0度。まさか氷河は無意識のうちに絶対0度を。神よ言ったはずだ。この氷河の陶器が絶対0度までいかなくてもあなたの位まで高めてみせると。そしてあなたを倒すと。 Tu m'as vénère, ça fait 2 fois que t'essayes de m'enfermer pour l'éternité. Je vais vraiment te péter la gueule. あなたから授かったものすべてをぶつけ神よあなたを倒す。私も全てをもってお前に答えてやる。ファイト。見事だ氷河。しかしそれでも私を倒すことはできん。ゴールドクロスは絶対0度でなければ凍結しない。 Et boum, la 私が chope. ゴールドクロスをまとっている以上、お前の闘気で私を倒すことはできんのだ。神よあなたは俺に教えてくれました。一度戦いが始まったのなら男なら途中で節を曲げることはなく最後まで自分の立場で戦い抜くのだと。クールに徹するにあなたの無言のうち残念だ強烈に語りかけてくれていた。神ゴールドクロスが凍りついている氷河。お前はこの神をもしのぐ絶対0度の闘気を身につけたというのか。絶対0度の真実を受けて Eh oui. イグナス最大の剣 Ora execution. Et boum. Ça c'était un beau finish. ありがとう我が師神。 Merci. Camille mon maître. 増票がいくら集まってもセイントには無力。この男、私と互角に闘気を放ちながらすでに意識を失っている。バカな。あれはオーロラエクスキューション。無駄だ。オーロラエクスキューションは闘気を無限大に発揮する神最大の技。一度や二度その身に受けたからといってやすやすと真似ることなどできん。私とオーロラエクスキューションを打ち合うつもりか。ならば受けろ氷河。オーロラエクスキューションの神髄を。こんな季節にひとひらの雪。 Les deux exécutions de l'aurore se sont affrontées. せいや Et 今 il semblerait que la neige tombe.
僕たちにさよならを。 Incarnation du cosmos. 振り返るなよシュン。行こう。装魚球はもう目の前だ。 Deux de nos compagnons sont tombés, Sean, mais il faut continuer. 見事だ氷河よ。 Ah oui, Yoga, t'as voulu faire un malin? T'as voulu me copier? の中 Apprendre ton maître オ gamin? ーロラエクスキューションをその身に受けながら自分の技に、そして生死の境で絶対零度を身につけ、お前は死であるこの神湯のコスモもはるかに超え、究極のコスモセブンセンシズに目覚めたのだ。まさしく Réveiller ton septième sens et tu as atteint le zéro こ absolu. の神湯のす Même べ si て ce n'est を que 受け継い durant un だ。 instant. できればその力をお前の信じる道に使わせてやりたかった。お前をこの先も生かしてやりたい。だがもはやこの神湯にもどうすることもできぬようだ。許せ氷河。 Bien joué, Yoga. 神湯、あなたは命をかけて俺を絶対零度まで導いてくれたのですね。あなたから受けた数々のことは決して忘れない。ありがとう我が師神湯。そしてさようなら。 Merci, Camus. Et adieu. Et voilà les enfants. 2 chevaliers sont tombés. Le dragon s'en est allé dans les cieux. Le cygne a fini congelé. Il ne bougera plus face au zéro absolu. 2 chevaliers sont tombés. Que va-t-il se passer par la suite? D'autres vont-ils tomber aussi? Ça, nous le découvrirons dans le prochain épisode. John